Красного угла Николай Обоев, Нюрбинский улус, синего угла Алексей Сазонов, Среднеколымский улус. Уотар аргуйду. Бэбэлэрин кытары билсе тураллар. Алексея Сазонова секундирует Дмитрий Шадрин. Многократный чемпион Республики Саха-Якутия на пролетарского и многих Чэрдэрэ барбыт. Ол чэрдэрэн дэлби аһатаппытынан ыга баайтаран бараннар аны өссө икки көрүҥ киирсэллэр. Киирсибиттэрэ төрдөн 5 секунд ааста. До этого выиграл дистанцию 400 метров. Завоевал золотую медаль. Уонна манна тустууну ирдиирин Николай Обоевка Кыайыы-хотуу баалын биэрдилэр. Показывает очень хороший результат. Он в самый последний момент прыгнул, как говорится, на пояс. Ввиду того, что Николай Матунанов был травмирован, занял Алексей Сазонов. И очень достойно выступает на этих играх Дыгына. Саха Республикатын Атоонитугар спордун маастара Онтон кэнники икитинче сүббэ ити биһылардаахха бу сахамдыга үлэтэ баар эбиттин сүгүрүйэн астынан дьарыктанан саҕалаабыта уонна тутатына ситиһии бөҕөтө. Итиэннэ Алексей Сазонов Хотугулуу многоборье Россия спордун маастара буолар. Хас да төгүллээх Артурхана Николай К сожалению, это не первый случай, когда Алексей Сазонов проходит ногу и сам падает. Выводы Николай Обоев! Изменение в стиле борьбы приема. Уонна раз урунна. Лера Николай Обоев Көрөн олгудун. Адыс дохсун төрөн белектеққа Николай Обоев.